Oke, ketemu lagi dengan saya. Oke, kali ini tutorial untuk memperbaikin ya speaker waterproof. Kebetulan ini mereknya Laines ya. Biasanya teman-teman yang suka touring, dengerin musik di motor, nah biasa ini speaker ditaruh di stang gitu ya. Nah cuma kan kadang ada keterbatasan nih baterainya kalau mungkin baru beli bisa 4-5 jam, tapi kalau udah lama usianya udah kira-kira 3-4 tahun mungkin baterainya cuma sejam. Nah ini kebetulan ya ada kerusakan di port pengisian. Nah kerusakannya kebetulan di sini, jadi daripada kita buang ya, kita coba akalin supaya bisa tetap digunakan itu. Nah apa yang kita perlu siapkan, pertama pastinya speakernya yang akan diperbaikin harus ada ya. Ini toolsnya ya, kita siapkan tools tambahan penunjang ya. Oke, ini kita buka dulu ya. Tadi kebetulan udah saya buka, baut-bautnya ada 4. Kita buka ya, kita buka karet waterproofnya ya. Nah ini ada 2 baut, kita buka di sini bautnya. Keras ya, kok keras. Nah bisa ya. Di sini ada 2 baut, kita udah buka, kumpulin di sini ya. Nah pelan-pelan kita buka, jangan sampai patah. Nah oke. Nah ini kebetulan kerusakannya di sini ya. Nah ini kan biasanya ada besi IC di sini 1. Nah IC-nya nih patah nih karena termakan usia. Jadi kan kalau dari listrik masuk ke sini ya kan, plus minus ya, dari sini masuk ke baterai. Nah ini kelihatan ya. Nah ini baterainya lari ke sini. Oke. Baterainya lumayan awet, 1200 mAh. Oke, ini apa yang copot? Oh ini dia nih. Ini dia yang dicari tadi. Ini yang patah, makanya dia nggak bisa ngecas tadi nih. Nah ini kan karena termakan usia, atau mungkin pas masang kabelnya itu dia miring, akhirnya patah ya. Nah ini kita buang atau kita telan aja deh. Oke, idenya gimana supaya dia bisa berfungsi lagi dan mungkin baterainya bisa berkali-kali lipat tahan lama. Oke, yang perlu kita siapkan adalah ini lighter. Kebetulan dulu suka nyimpen lighter bekas ya. Ini dulu kebetulan punya tab kecil merek Acer, tabnya rusak. Nah saya simpen ini, sudah hampir 20 tahun nyimpen ini, akhirnya berguna juga ya. Kita tes apakah ini berguna. Cara ngetesnya gimana? Siapkan aki bekas motor ya. Jadi aki bekas motor, kalau ganti aki udah 3 tahun ya, aki bekasnya jangan langsung dibuang karena kadang aki bekas ini masih berfungsi. Oke, ini dulu kebetulan pernah bikin ya. Nah ini buat ngetes nih. Nah, ini plus minus ya, kita colokin ke sini. Kita coba tes apakah masih berfungsi. Masih berfungsi ya. Kita cabut, mati, nyala. Nah berarti alat ini masih berfungsi. Oke, 12 volt. Kita pinggirkan dulu. Oke, yang pertama kita lakukan adalah kita bypass dulu nih yang ke arah baterai.
karena ini nanti idenya ya, ini akan masuk ke lighter di motor ya. Ada beberapa motor yang sudah ada lighternya, contohnya X-Max 2,5. Jadi ini tinggal masukin ke port lighternya X-Max, ini kita sambungkan ke sini ya. Jadi nanti speaker ini akan selalu terisi penuh baterainya selama perjalanan full musik gitu. Yang tadinya speaker ini rusak, mau dibuang karena rusak ininya portnya ya, kita utilize lagi, plus kita kasih kelebihan benefitnya adalah baterainya nggak habis-habis karena terus-terusan dicolok ke lighter motor. Itu idenya teman-teman ya. Ini akan masuk ke sini nantinya. Oke, kita potong dulu ya, kita copot dulu, copot. Oke, kita siapkan tools ya. Ini tools berguna, ini teman-teman mungkin bisa membelinya lewat Tokped. Potong di paling ujung. Oke, biasanya merah udah pasti positif ya, warna lain negatif. Kita bisa bongkar, cuma kita pede aja nih, merah udah positif. Kalau kita bongkar ini bisa rusak karena ini kayaknya udah dari pabrikannya ya. Kita nggak bisa copot dari sini, terlalu panjang, jadi akan kita sambung lewat lubang sini. Ini kita potong juga, kita potong kira-kira segini supaya nanti ini juga bisa terpakai kalau nanti kita ada kebutuhan lain ya. Kita potong jangan sampai habis. Oke, saya sambung dulu, paskan kira-kira segini. Nah, ini juga ukurannya dipaskan. Oke, begitu juga yang ini ya teman-teman, dipaskan dulu di sini. Oke, ini udah terpotong ya, kabelnya sudah saya lewatkan bawah. Kita tutup dulu yang atas, tadi bautnya yang mana? Kayaknya si bautnya jatuh. Kayaknya si bautnya yang ini nih. Ini nggak ngepas deh karena kehalang. Oke, coba dibenerin sebentar ya. Oke, ini tadi agak nyangkut ya di sini karena kan ketekan ini. Nah, ini karena udah nggak berfungsi, saya tekan. Jadi idenya adalah kabelnya lewat di bawah sini ya. Oke, karena ini positif negatif 24 volt, jadi ini masih nggak boleh bersinggungan ya. 24 volt. Nah, kita siapkan ini selongsong kabel. Ini biar rapi, kira-kira segini ya. Kita potong, kita masukkan ke sini selongsongnya biar rapi nanti hasilnya. Oke, terus ini masuk ke sini dulu. Selongsongnya jangan lupa ke atas. Oke, terus nah kita sambungkan merah ketemu merah ya, karena di sini nggak ada biru jadi merah ketemu merah. Awas nempel, merah
merah ketemu merah. Saya rapikan dulu. Ini sudah saya sambung kabelnya. Kelihatan ya. Ya, merah ketemu merah, hitam ketemu kuning. Ya. Positif, negatif. Nah, ini kan udah terpisah ya. Selongsongnya tadi itu supaya lebih rapi lagi nih. Kita masukkan ke sini. Kita masukkan ke sini supaya tidak bergerak. Saya rapikan dulu. Oke, setelah selongsongnya masuk, ini kita bakar supaya dia merapat. Hati-hati kena api. Supaya rapat. Oke, sudah rapat nih. Ini atas dulu. Oke, rapi ya. Oke, setelah rapi, kabelnya kita gulung di dalam sini. Ini masih ada ruang. Nah, di sini ada kapasitor. Masuk ke sana. Oke, ini kabelnya berarti nggak bisa banyak-banyak di dalam. Sebatas ini aja. Habis itu kita tutup. Taruh dalam. Mana ya? Gini. Oke. Dorong ke dalam. Nah, kita rapikan lagi. Oke, ini sudah disambung ya. Kita tes. Tesnya cara yang tadi ya. Jadi siapkan aki 12 volt. Sorry, bukan 24 volt ya. 12 volt. Oke, ini buat ngetesnya aja. Ini sebenarnya nantinya dia akan masuk ke lighter ya, lighter di motor. Atau di mobil juga bisa, tapi kan mobil udah ada sound systemnya ya, sudah ada speakernya juga. Buat di motor aja nih guys. Colokin, ini udah nyala nih. Karena di sini ada baterai tadi ya. Kita tes. Nyalakan. Ini kan mati nih. Nah, kedengeran ya, nyala, dia kedip-kedip. Kelihatan ya, kedip-kedip, berarti tandanya dia sudah berfungsi, dapat charging dari lighter. Ya, dalam hal ini dapat charging power dari aki. Tapi nanti dia akan dapat power dari motor. Ya, jadi ini akan berfungsi selama motor nyala, dia akan dapat power ya. Jadi akan lebih lama nih daya tahannya. Full musik, jedak-jeduk di motor. Ya, bikin berisik jalanan. Oke, kita rapikan lagi. Kelihatan ya lampunya. Kita kembalikan lagi ke posisi semula. Pelan-pelan. Mana bautnya? Oke, ini saya tutup. Geser dikit. Kita tutup kembali. Jadi kalau perbaikan seperti ini jangan lupa dites, karena jika sudah dipasang ternyata tidak berfungsi, bongkar lagi 3-2 kali. Kalau kita udah tes gini kan kita tahu kurang-kurangnya yang mana ya.
Jadi barang rusak, cacat, kita repair, kita perbaikin, kita utilize ya. Walaupun harganya murah, tapi kan ini ada nilainya ya. Oke, selesai sini, kita tutup kembali. Kita tutup. Oke, tutup. Ini masuk lubang sini. Oke guys, ya ini nanti tinggal dipasang di sini, selesai, bisa digunakan lagi. Kita tes dengan musik deh ya.